Lakhain 21 Borjan constituency angkang Hidipi Lekthe arong along APHLC Borjan constituency committee atum pen pherangke amei kangni pon. Mei along kachetong pon APHLC Borjan CC mephu Riso Teron, chunbang Khoya Sing Timung, rap chunbang Basan Terang, dihin chunbang Rakesh Terang, Youth Wings chunbang Augustine Teron, dunmeiphu Kirison Ingti, rap chunbang Sarpangri Kathar, dihin chunbang Kolom Bey, Women Wings active member Doya Ingtipi, Resma Timungpi, lapen klemrappet atum chetong pon. Kedamtang There chiklo niphai 29 Hanjanglangso pathu aklam along BJP party pen election campaign rally kebi pon along APHLC Bokajan in-charge Bongpo Kathar, BJP party along kachepokdun pen APHLC aphan kalili alam kaningje pon aputhak pinrem ponlo. APHLC lapen Congress angbong alliance kedo lake kemesen angtheklo. Lapen 108 Bokajan ST LAC kilik along India Alliance candidate Ratan Engti si haiponvekpo. Bongpo Kathar BJP along kedunjui ke APHLC asong aphan thangnat akenahok ave. Kathar sangho ke inut aning kesedengkak abangphu, badu alam ta karjuji abang kali. Kathar sangho kedamjui lake APHLC aphan ke mesen alamlo puta APHLC Borjan constituency committee atum pen pherangke amei along ningje pon. Lalo patumi niphai 29 atum la APHLC apla Bokajan LA in-charge Bongpo Kathar alangli atumi BJP along join dun alam alangli media along vanglo, si nelitum ta theklongsi nelitum ta ithi thini alangli pen, mane alangli nelitum aphan la J I Kathar mate APHLC aphan pina alangli lamthe meme hinino ason thakthak le hai kaningje, lasi alam aputhak si nelitum ta thot lamthe ithi thini mane kachethakdunji aphansi nangtum aphan chepalo changlo. Lasi lalo nelitum kipuji ke alangli pule hai di, alangli ningkan 9 do pulo APHLC along alangli kam ikle pusi kipu. Lasi ilitum sarlamthe along pu asong thaksi kopilo ho, apo amahang thek udah selang thin sedu. Ko ne pina sar asong thaksi alangli ke ningkan 9 do APHLC along do pu, iphi tame APHLC arta ke 2009 Arkoi chiklo niphai 21 arni si amahang pethek. Laso ateng pute alangli ke APHLC ave ko pensi kedolo alangli ke lapu le hai. Lasi nelitum kachini ateng ke alangli ke J I Kathar aphanta peklenglo, political atu pen alangli kani ateng pulo tangte. Atheke APHLC ningkan 9 lapu mati ya. Lasi masing ke nelitum pina alam arjulong alangli constituency throk alangli si LA along mate Bokajan athu hanadong a in-charge pusi alangli pule hai. Lasi kalanglo tahai mene sitame alangli lapu-an le keklem kedam lapuson activities lapu nelitum ketheklong kali. Pen president kipu ason thaksi alangli non BJP rat chari asong along kedam abang ke nelitum kachehok thu ko BJP rat chari asong along kedam BJP nang kali ave. Alangli ke nahok asong along le ta dim klong ave. Lalo. Lasi non monit atum neli kachingdam ateng kachingdam ateng pute BJP atum arnivang si mass joining kedeng. Lapen BJP atum non election arni mas arnivang si rat ameipi kebi. Labangso rat ameipi along kebi along isi neli kipudun kangtung do, non lake CM udah hok un-elo, alang non ke model code of conduct lagi lo pusi. Alangli ta itum sam voters lo, alangli men ke Tuliram Ronghang kehai tame alangli ke arnivang tame helicopter pensi kedam dam. Ante alangli helicopter pen kedam damde aphrang lang alang mentality alangli mindset along mathatha rong rup aro lut pen ko-ansi non keduk kesung kachechak nang ma labang mathadet si alangli helicopter pen dam nangji. Labangso helicopter anam chinilo ma? Iphongvet kachethap, iphongvet kepangjar si 6 lakhs. La-an tangka kevar no do putangte ante rong rup keduk la khan rap no. Te arnivang alangli helicopter pensi kedam. Lasi BJP atum ideology ke ave. Lapen chunam BJP atum along isi ingnek ni alam do. BJP atum kachipu ke triple engine pulo. Central government ta BJP si charilo mati di. Ye state government ta BJP lo, Karbi Anglong ta BJP. Ante triple engine pu chipudet aphi tangte Karbi Anglong Autonomous Council ke hemprek kehang nangji atum, BJP government atum ke hemprek kipi nangji atum le, kopi pusi no Somaj Desh, no rest, hemprek along meeting atum sangse pu BJP a-workers ningje rong lo. Lake manghumeme, Karbi Anglong arat ta lasi luri no. BJP rat chari asong ke itum Karbi Anglong Dimasa atum nang nangpachun pidek thek bang thek bang ele. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.